martangiang mahita. Mauliate madiho debata Jehovah amanami na mga ramoti parnguluon nami sahat tutikion. Ale Tuhan, tangihonon nami mahatam na badiyay. Marasini roha mahodihami. Todimima na mga rajay ati-ati doho pikiran nami be. At sa takas su tangihok kami, jala takas huat tusihami hatam na badiyay. Amen. Horas madihita sude. Huria na hinaholongan ni Tuhata, turpuk jamita dihita ditikion, jamita partangyangan, manang epistel tu ari Minggu seksagesima, ima na tersurat di buku Efesus bidusada, mamuka sian ayat 3 sahatu ayat 10. Efesus bidusada ayat 3 sahatu ayat 10. Tapai hutihu madirohata hujaha madihita. Pinuji madebata amani Tuhatta Yesus Kristus naung upasupasuhot tuhita ragam ni pasu-pasu partodion sian banua gijang di bagasan Kristus. Ai dipilih dohita di bagasan ibana adorang soojak dopeta noon asa badia hita jala soha surahan di adopanai di bagasan holong ni roha. Ditodohiad dohita bahen anakna marhite-hite Yesus Kristus asa tu ibana mangihuton halomoan ni rohana asa terpuji asini rohana na marmuliai nani asihonna tuhita di bagasan nahina holongan nai. Di bagasan ibana dapot tita haluau ni binahen ni mudar nai ima hasesaan ni aka pangalausion mangihuton asini rohana na terlubii naung buas ni usehon nai tuhita mardongak kapistara dohot tabisuho godang ai di pabotohon ibana do tuhita tahi ni rohana nabunihian mangihuton halolomona naung pinahot nai di bagasa dirina laho pasautosa dihagogok nitikina madok pasadahot di bagasan Kristus Isa sudena na di banua gijang dohot na di atas tanoon ima sahana. Huria na hinaholongan ni Tuhatta mamereng tugudang ni parukilon na taadopi di tahun 2025 na salpu boido lomos jala mabiar hita manguduti pardalanan ningoluta di tahun 2020 nomon. Dinadeba ala dok-dok ni sitaonon parukilon dang tagamon sumabiar mangalakka di tahun 2026. Isarana marsak kita di tahun nasalpu alamasa banjir dohot tanah longsor di piga-piga luat. Torop jolma na mengungsi jala na agoan pasarian bahkan adong sahatu na aguakosa. Di deba dongan dang sikop las ni rohana ala meragam parukilon na niadopanna di pardalanan ni ngoluna. Domutusima amang inang huria na hinaholongan ni Tuhatta di papos rohatta asa toktok kita marlas ni roha manguduti pardalanan ni ngoluta ay manok tongdo
pasu-pasu ni debata diusehon buas tu pardalanan ni ngolutta. Domutusido na pinasahat ni turpuk jamitatta sadarion. Tapasahat puji-pujian doha moleteo tu debata ala asini rohana na manoktongi madongani jala mangaramotihita sa luhutna. Huria na hinaholongan ni Tuhatta, surat Efesus, di surat si Paulus sian hurungan di hutarom. Tu huria Efesus hira-hira tahun 62 dohot 63 adorang so Kristus. Di pasahat turpukon ima laho mamodahon taringot tu patik ni Jahudi dohot taringot tu poda na mangajarhon haporseaon tumisti. Digoari do surat Efesus, surat na umarga sian sude surat ni Apostel Paulus, ala hamoraon ni isina. Marulahulak di surato diodolhon, taringot tu hasadaon ni naporsea. Marhite Yesus Kristus, dipasada jolma naung sirang siad debata, sirang siad donganna. Jala ulau nima nani dok ni si Paulus diturpukon, asini rohani debata napatut pujian. Huria na hinaholongan ni Tuhatta, marhite suraton, takas do dihatidakkon aposteli, balga ni asini rohani debata na jinalona nang petarhurung ibana. Marhite panidangyon nai, disosoi huria Efesus manadda, maka moliatehon, dohok mamuji asini rohani debata. Molo tapay hutihut turpukon, nanaing dohonon na, tahatidako na sini rohani debata na tajalo. Naing bagas di rohatta, panadaw dia sini rohani debata, na mangalehog gogo, mangalehon hiras ni roha, di pardalanan ni ngolu na tabolus na salilingon. Atong matsay tamas itutu, puji-pujian dohot tamoleateo tu debata, ala asini rohana dihita. Domu tu topik ni minggutta na mangodolhon, di pasu-pasu asa gabe pasu-pasu ngulutta. Atong dia ma si patupaota ala nang tajalo pasu-pasu ni debata gabi pasu-pasu nak kita di perdalanan ni ngolutta. Adong ma pinomat dua nagabe parsiajaran na arga si putih hatta sia turpuk jamita sadarion na parjolo asa tat gabe pasu-pasu ngolutta tatada madirita perdosa jalagale di adopan ni debata. Huria na hinakolongan ni Tuhatta, marhite padohan pinuji madebata ima na di ayat tului, disosoi huria Efesus, manada hadirion ni debata, dohok manada hadirion na sida. Marhite na manada hadirion ni debata, dohok na manada diri ni jolma do, boy hita mamuji debata. Hata pinuji disalin sian hata oi logetos. Hata nasomal dipakai di kebaktian ni halak Jahudi. Laho maka meletehon basa-basa ni debata. Hata pinuji dang dipakai marado pojolma. Holat tu debatado. Padohani patuduhon dan kasuhatan balga doh bagas ni pabahenan ni debata. Tibo pedolok bagas pelaut boy do tardodo alai anggo pasu-pasu ni debata dang tarasam balgana. Alani i hola puji-pujian dona tama pasahaton ni jolma tu debata. Marhite pabahenan na hinalomohon ni debata. Tung dilehot jolma pe arta na umarga di portibion tu debata, dang tuki
mamalos pasu-pasu ni debata. Panadaw dia sinirohan ni debata do na manungguli hita memuji dohot makamoletehon pasu-pasu ni debata. Huria na hinakolongan ni Tuhatta, halak na olo madok mauliate, ima halak na manadahagaleon na dohot hakurangan na. Marhite hata mauliate, diparhatutu pangurupion ni donganna na mabahen las rohana. Panadaw didiri na so margelok di jolo ni debata, ikon mangolu di rohata. Ikon marsiajar di rohata padohan ni si Paulus na madok tung saluhu dohita perdosa. Ikon mangolu di rohata pakilalaan na so tau hita mangulahon na dinggan molo siya dirita. Ala hagogoon ni dosa na miyad di dirita. Dangadong be siya jolma na sempurna na dapot pujion di jolo ni debata. Alani i dangadong siya jolma na boy pati bohod diri. Masa na masyasangan na manengaho kaadongon na aladang ditadda dirina. Ay molo adong peha surungata asini rohani debata doi. Jala sude jolma merdosa. Jala dang margelok di jolo ni debata. Huria na hinakolongan ni Tuhatta. Didok si David di Psalme 22 ayat 7. Gea do jolma. Lapatan na manggea-gea do jolma dang adong guguna. Didok di Psalme 103 ayat 14. Orbuk do jolma. Ia orbuk moloro alogo di luson. Molo udan gabe bustak. Si Jope madok tanolia do jolmai. Imana di Job 33 ayat 6. Saguru di sitopa tanolia do rumang ni sitopa onna. Songoni mahajongjongan ni jolma di jolo ni debata. Dangadong si pangasahononna na pinarhasiang do jolmai. Alani i marhite panadaw na songonido hita ringgas mamuji debata. Buasa dang taha moletehod jalata puji Tuhani. Aladang ta sadari pangurupion na dingolutta. Keberhasilan dohot adongon na adong dingoluttai jumokjot tarajumi ala gogotta dohot ala hamaloota. Ringgas sita mamuji Tuhani molo tarpahatta parhatopot na diurupi Tuhani dohita ubahen mangulu. Torop siya kalak Kristen na leba pasahat to pilihan na haladang diingot kewajiban na makamoletehon doho mamuji Tuhani. Pinuji Tuhani ala dipagajak kosata. Hosaido arta na umarga. Molo marhosa do pehita gudang na buhay taulahon. Alay molo so marhosa behita dang mangolu jaladang manggulmi behita. Alani i tapuji matuhani marhite parange dohot marhite sibahenon. Huria na hinakolongan ni Tuhatta na padua homma. Gabi pasu-pasu mangulutta tuna humaliak kita molo tahamalatehon balga ni holong dohot asini rohana. Disosoy Apostel Paulus huria Efesus mamuji debata ala pasu-pasunan na meragami. Di ayat 1 ayat 14 diguari doi 5 mutihan na arga di pasu-pasuhod debata tu jolma na olo porsea di ibana. Ima na parjolo dipilit gabe artana ayat 4. Nahodo artani debata ro di seliling-liling na. Di pasahat debata hatana tu portibion songon pabuana hot artana sian ibanai rodi saliling-liling na. Siap portibio dohita dipilit. Sian bagasa dosa dohita dijauh. Sian portibi na olo sega jala na muramu bamubaodo hita ditogu. Di pasahat tu hita artana argai asabadia jala taruli hita di arta na manoktongi. Hata dipilih di soon
dang marlapatani ditakdirkan manang nunga ditotuhon nasibna, mamora manang marpogos, sangap manang lea, songon nanido nipoda takdir dohot fatalisme. Hata dipilih di soon, dang namarlapatan menyerah tu partikian majolmai. Hata pamiliton marlapatan dang adong modal ni na piniliti ubah dipilit. Asini rohani debatado ubah na dipilit. Dang adong behagogoon ni jolma madodo Jesus gabe Tuhan na. Inisiatif ni debatado mamilit na porsiai gabe artana. Alani i sude jolma do di jo. Toktong do ukapit tu ni asini rohani debata. Tu na oloro ibana. Napaduahon, ditodo gabe anakna, ayat 51 ayat 6. Ditodo hita gabe anakna marlapatan, nunga dipasahat tu hita hak parnapunaon gabe perwaris di harajaon ni debata. Nunga ditodo hita gabe parnapuna di arta nabi nagabagahonna tu akan naporsea di ibana. Ditodo hita gabe anakna dang namadok asa marlomo-lomo hita di portibion. Tada anahon ni debata di sadahalak ima pangoloion mangulahon lomo ni rohani debata. Haoloon pasangapod debata dohot haoloon laho suruon patol hasotonana tu sadok portibion. Pamiliton na dihita gabe anakna dada narikot tu dirita alai rikot tu rencana halo waon ni debata na naing pasahaton na tu portibion. Ditodo hita gabe anakna asa badia hita ainung ngaramun ala ni dosa. Di Efesus 2 ayat 3 didok jalan nung ngasih remasak kita. Alai gabe pa alai marhite panodona di hita gabe anak mahita dang besi rimasan alai si haholongan nama. Napatuluhon di pasaat hasesaan ni dosa ayat 1 ayat 8. Pamiliton na dihita gabe anakna diojar holong ni rohana na sotara sambalgana do bagasna. Ala holong ni rohana na argado dihita uban na ditobus sita marhite-hite mudar ni Kristus di dolok Golgata. Nakabilangan utang ta ala dosa maradopod debata. Hape ibana sadiri manggarari i asa malua hita sian utang ala dosai. Disesa utang dosa tai molo-olo hita patuduhon sikap ni anak kalomuan ni rohani amana. Yang gomangi hutto 2 Musa 21 ayat 23 1-24 jabber ni parutang do perdosa hosa abul ni hosa ipon abul ni ipon mata abul ni mata. Molo songoni sasitong na dangadong behaluan ni jol masianuhum dohot hamatean. Alani ima roh Kristus manalesehon utang ta. Iba na manuh uhum na tuhitahian ima marhite mudarna na durus di Golgata. Napaupaton di papatar tuhita tahi ni rohana ayat sia 1:12. Marhite ulaw ni Kristus nunga di papatar tuhita tahi ni rohana. Dakolan Jahudi be home dohok bangso na pinili ni debata. Parsidohok donang parbegu na oloporsea. Dipilih debata bangso Israel gabe bangsona. Si suruon na papatar hokolong na tupor tibion. Hape dang dipatuduho bangso Israel haoloon na mangulaho pamilitoni. Disuruh debata Kristus majojol mana olo porsia tu ibana. Dang pola marhite bangso Israel be jolma manada debata. Holam marhite ha porsia di Yesus Kristus nama. Odo tahini debata na pinapatar na tu sude jolma. Dakola Jahudi be na pinili ni debata. Alai sude jolma na olo pilitonna. Sadalas ni rohado moloboi sadahalak haposat didonganna di akatahi na sinakapanna.
dang sude jol maboy gabe pangalualuan ni tahi na haposan do. Songonima debata maradupok kita di papatar tuhita tahina laho batuduhon holong ni rohana do. Napalima homma di sahapon tuhita tod di parbadia ay 10:1-10. Nunga di sahapon tuhita tod di parbadia. Tod di parbadia do sahap ni sude baga-baga ni debata naung tajalo dohot si jalo otta dope. Hola tod di parbadia do natuk mangalehu gogo na ibaru dihita ganup ari. Dohot naboi menjamin halua otta. Tod di parbadia do na memeterai sahap ni hadiriot tanong gabe anak ni debata. Holan na miat di bagasa tod di parbadia do na targoar anak ni debata. Tod di parbadia do patumonaan ni napursea di pasi dohoton na gabe partohap pewaris dohot di harajaon ni debata. Huria na hinaholongan ni tuhatta. Songoni mahape hajong-jongatta diadupan ni debata. Naramun jala na somararga hape dihaholongi debata hita. Dang mararga hape ditodo gabe artana. Anak sirimasan hape diain gabe anakna. Jolma parutang hape ditobus gabe jolma partohap di harajaonna. Jolma na holakian hape gabe dongan sapartahina. Ima patuduhon balgani holong ni debata. Dakolani dang dipasobo na porseay mangulu. Ditongos dotod di parbadia madongani na porseay. Marhitei naing hilalaot ta hajong-jongatta hasurungatta sian na asing. Basa-basa ni debata doi dang pakeo ni mga sangi debata dohop mga sangi dongan. Hasurungani unang tapake pati bohod dirita tugijang ni roha. Tuhasere pamma ay di basa-basa hoddo hasurungatay. Dus doi doho sada berita nahya masa. Di sada acara wisuda universitas di pabua rektor ni universitasi naing pasahaton na pengharga tu sahalak sarjana na diwisudai. Ala prestasina na saliling kuliah putenna na pertibo jala hatop gabe sarjana. Adorang so di jalo sarjana terbaiki penghargaani dido iba nama. Bapak Rektor, saya bangga menerima penghargaan yang akan Bapak berikan kepada saya. Saya berhasil menjadi sarjana terbaik tahun ini. Namun setelah saya renungkan, yang berhasil bukanlah saya. Yang berhasil adalah dua orang tua saya yang saat ini hadir dengan penampilan yang sangat sederhana. Mereka yang mengusahakan kebutuhan saya selama sekolah dan selama kuliah di universitas yang kita banggakan ini. Setiap pagi jam 7 mereka bekerja di sawah dan pulang jam 6 petang untuk membutuhi saya. Setiap saat mereka mendoakan saya supaya berhasil menjadi sarjana. Mereka lah yang berhasil, bukan saya. Mereka berdua lah yang berhak menerima penghargaan ini. Mereka adalah bapak dan mama saya. Dengan hormat, saya undang bapak dan mamaku tersayang maju ke mimbar untuk menerima penghargaan ini. Longang sude, mamereng haserepon ni na berhasili. Dan gijang rohana. Diingot na mangurupi iba na majalo keberhasilan ni. Sikap na songonima dipangido siya kita. Tuhani natorasta guruta dohot akadongat tado na mangurupi hita gabe marhasil. Alani i unang gijang rohata. Dilehod debata asini rohanai dihita asa pakeot tado mangulahon lomo ni rohana. Jala marhitei asa ditada portibion iba nado si sobbaon. Amin. Martangi yang mahita. Mauliate madiho Tuhan para si roha jala pardinggan basa nang patari parhok katam na badiai tu tonga-tonga nami. Suaton bagas hatami tu roha nami Tuhan. Asa mergogo kami mangulahon hobar tu hatam na badiai. Jala gabe pasu-pasu ngulu nami manang didia pehami maringanan. Amin.